biz seninle bakışarak konuşuruz. Sevdalanmış kalbimizle rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Aşk gülümüz solsa bile, aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile. Onlar. Hasta hepsi abi. Evdeler onlar. Evet Celal Hadi Bey. öptük abi. Celal. Afrika mı iyi burası mı iyi? Hadi öptük, çekmiyor. Selavi diyorum abi. Selavi. Selavi. Ne demek Fransızca? Yaşam bu. Hayat bu. This is life ha. Aleykümselam abi, sağ olasın. Eyvallah abi. Çok iyi ya. Abi bak yeni tesbih aldım. Şöyle yapalım. Bir manzaraya gösterelim öyle siz de girelim. Hadi eyvallah abi. Arabaya bak. Arasan bulamazsın. 360 derece panoramik Efendim abi? çekebiliyorsun. O olay var. Ne yapıyor muyuz? O sonra daha erken abi, burada daha erken ol. Hava kararınca. Önden. İlginç ya. Tamam abi. Tamam abi tamam. Halatımız var, çekeceğiz inşallah. Sıcak mı oralar? Nereye gidiyorsun lan? Benim arabam lan o. Dayı bırakıyor mu bunu buraya? Koy abi. Al sen. Kaydı bırak oraya koy. Kayıtta mı? Ha kayıttaydım. Kutsi başlasın yıllar var. Hala sen iyi gibi. Biz ne karatı bize bak. Arada şey gel de arkadan ses vereceğim. Gel yaklaş. Olur. Nasıl başlıyor lan şarkı? Çıkar ama ha. Kafa böyle yumurta çıkıyor böyle. Aşk gülümüz olsa bile değil mi? Şarkı şu yumurta çıksın şu. Yıllar var ki biz seninle bakışarak konuşuruz. Sevdalanmış kalbimizle rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. Aşk gülümüz solsa bile, Aşk gülümüz solsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, gözümüz yaş dolsa bile, zaman geçmiş olsa bile rüyalarda buluşuruz. Bu şarkıyla kavuşuruz. bir otobüs adam da bize bakıyor. Jandarma da şimdi